Ya, tabi peninga. Au, selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi, au kira ke umbas iya ga aku ngenatai kediri maya tu enda ga entu bangat laun, enda ga bangat tumu. Nyadi bisi ke tu ke dinga kena kita nudok kediri. Kena kita beperindang lebuh maya ke lepa, maya ke ngetu gawa. Nyadi ngambi ke enda masau peluang, enda masau jam kitai uhh penatai aku ke pagi tu ba Dian Linang Channel tu ka nampung ke kita cherita ake kitai anyan ba tusun kedua anak nemu nya tu tu ulih ambih tu legi kini enti ulih ambih uhh tusun ke pengujung meh tu dipeda ka asai ke asai asai ke ulih tu laban cerita ke beketu mayuh dia kena panjai betu nya meh enggai ke kita enda puas ati ninga aku ka lelubah mantai ke iya. Iya ke kebukai kenu ko jaku ti panjai nadai meh pemanjai cerita ke beri orang dulu ngagai aku suba. Nyadi cherita tu mayuh pada pandak ke diatu peninga tang taja pia aku tetap datai merindang kita nadai cherita ke panjai ngena ke pandak beketu meh kena ku nyelepai nyelepak ke iya. Yah nyadi pulai ngagai cherita ke ka dek kenatai ke aku pagi tu nyadi kitai sama bela ninga cherita nyan tu ba tusun ke satu. Leka ke aku naka sida menyanak iya Anyan enggau bini iya Bejau anak iya Lubok mulai kediri ke rumah deh. Enti nitih ke penemu Anyan tu bedau iya ka pulai deh agi ka endar iya ba langkau umai nya. Laban nama kebuah agi ka endar. Ba langkau umai nya. Babi nya lalu empai ulih iya. Bekau babi nya sigi balat ne. Nyadi kitai bela meda maya nya tarang hari. Iya ke nyuluh nya mayuh meh pama ulih iya. Nya peda kita tarang nya. Nama agi enti lebuh maya ke enda tarang. Iya selalu enti kitai nyuluh maya tarang enda bulih kitai laban utai siga deh. Tang maya nya iya bulih. Reti nya chukup mayuh utai dia. Nya kebuah iya empai ka pulai. Tang kati ku enggau iya meda utai ke nyadi ba bini iya tak nyelai. Baka ke enda betul utai ke sebut bini iya. Pia deh ku reti utai ku runding nya nya kebuah iya pulai. Laban keran ka ngiga manang angka bini ento bisi menawa. Pia deh ko nya. Nyadi pulai meh sida sebilik nya tadi kenu ku cherita sida tiga menyanak ke rumah panjai. Nyadi datai ba rumah panjai endang baka selama Anyan nya tadi berandau enggau sida serumah nusi utai ke nyadi ba maya sida ke ba langkau umai. Utai ke nyadi ba bini iya. Utai ke disebut bini iya. Tang utai nya ditusi bini iya, iya nadai meda. Ali ari nya kenu ku cherita, Anyan tu ngumbai bini iya enda betul, angka ka gila-gila. Nyadi nadai chara bukai tak giga ke manang aja. Pia deh ku Anyan nya berunding enggau sida serumah dia, tuai rumah. Bala sida banyang nya nyipa bisi dia magang sida bulung kenu ku cherita. Nyo nama deh sida nya ninga utai ke tusi Anyan nya tadi kenu ku cherita. Oh nadai salah meh nya deh. Betul meh pengawa deh nya. Enti deh ka begiga ke manang, ka begiga ke orang kena merubat bini deh enti nya amat sakit. Pia deh ku sida iya. Tang. Baka ke nadai ngawa ga bini deh nya iya dep perati dep peda kami tu. Pia deh ko sida nya. Nyadi kenu ku cherita udah si anyan nya ke becherita munyi nya ukai sida tuan rumah nya aja ke tama ngagai bilik sida anyan. Nyadi bala sida banyang nyipa bundung enggau bini-bini sida iya meh. Bala anak mit dia. Tama ke magang. Berandau enggau bini Anyan. Ka ninga utai ke disebut Anyan nya tadi ka nemu ukai ka ninga. Ka nemu utai ke disebut Anyan nya betul ke enda. Pia deh ko sida. Nyadi sida nya lalu berandau enggau bini Anyan. Tang maya sida ke berandau enggau bini Anyan nya nadai. Tanda-tanda bini Anyan nya ka gila tauka nusi utai ke sengapa. Tang utai ke tusi angka bula tang nya ukai ukai nunjuk ke iya nya gila. Pia deka sida ke bukai berati ke nya deh. Nyadi ambih utai ke tusi bini Anyan nya nusi sida seduai menyanak ke tinggal ke Anyan nya nyuluh. Bisi antu ngachau seduai ke langkau umai kia. Dinding langkau umai dek kerumbas orang. Antu nya lalu ngidup api ngidup tepuk ba rumah kena nepuk seduai iya. Nyadi antu nya madah ke seduai nya dalam lubang batu. Pia deka utai ke tusi bini Anyan nya ngagai bala sida serumah ke nunga iya nya dia. Nyadi. Jaku ke disebut bini Anyan nya kenu ku cherita. Enti utai ti nadai nyadi nadai nadai nyadi deh. Semina iya bula tang iya tu ukai gila. Tang bisi ga mega tuai rumah dia ngenang utai baka nya. Enti kitai diau tauka dalam kibung endang sigi lubang batu ku antu. Pia deh ko runding tuai rumah tadi angka ka betul-betul ga. Utai nya pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida serumah nya meda bini Anyan nya nadai tanda-tanda ka gila. Nyadi sida lalu bejaku enggau Anyan, Unggal, enti nitih ke utai ke diperatika kami, nadai bini ditu gila deh. Dipelaba ke utai ke disebut iya nya. Angka iya bula tang enti iya enda bula enda meh bini ditu gila utai ke tusi iya. Nyadi amat nyuluh gede maya nya. Amat ah pia ku Anyan nya. Enti dia amat nyuluh enti iya gila enda iya nemu dik ke nyuluh deh. Pia deh ko sida serumah nya dia nadai bini nya gila pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya Anyan tu tadi. Sigi ka ngumbai bini iya gila laban utai ke disebut bini iya amat dinding ke kumbai dek rumah tu nadai ngidup api berumah nadai nadai bekau deh. Nya kebuah nya tu keran ka ngumbai iya gila. Nyadi nya enda puas ati sida serumah nya. Kenu ku cherita maya nya. Hah pia deh ko. Enti tak bisi antu dia nyau. Enda patut ga antu nya ngerari kediri ari endur nya ti sida nyampai ulih. Tu nadai ga meda anak enggau bini nya ke sakit tauka nyan nya empu udah ke dikachau antu baka nya. Pia ga bisi ga sida siku dua ke runding baka nya. Amat ah enti kitai udah dikachau antu deh bisi sakit kitai nya enda ga. Nya nama deh kenu ku cherita. Sida tu tadi laban ke puas bekenang ke utai baka nya. Enggai ke angka enggai enda nemu nya ke amat enggau bula utai nya ke bisi ba langkau umai. Uji kitai kin ngabas langkau umai kita kin. Kitai ke laki aja anang bebai ke orang indu. Enti amat bisi antu datai deh kangau ke. Pia deh ko sida iya. Ngambi ati kitai ke puas nemu utai nya amat bisi tauka nadai diau ba semak enggau kita dia. Iya deh ko. Nyadi kenu ku cherita sida ba langkau umai sida Anyan tu endur sida ke bumai nya enda entu jauh ari nya bisi siti pulau. Nyadi pulau ke enda jauh ari nya nya bisi siti pun kara ke besai endang sigi selalu endur orang nyumpit nya kelia deh. Selalu endo orang ke dulu ge ukai rebak sida tu ke dulu ge nyumpit maya nya. Nyadi pia mega enti musim kara nya bebuah rebak sida anyan tu bisi mekala nimbak ke agi agi bisi kara nya. Ukai ta deh tusi-tusi orang ke kelia aja deh rebak anyan nya amat bisi kara nya. Nyadi kara nya enda mati. Nyadi musim buah kara sida sigi selalu nyumpit kia. Okey selalu nyumpit selalu nimbak kia. Selalu mengetan selidik dia kenu kena ngulihka puna ke makai buah kara nya. Kadang-kadang munsang turun macham tak bisi datai ba kara nya. Nyadi enti sida nimbak kala sida bulih kia. Kala mega sida ke ninga-ninga utai ke ngachau baka nya meh tang menadai bangat nyu munyi ko tusi bini Anyan tu tadi. Nyadi nyu kepuas sida tu enda puas ati. Sida serumah nya baum. Baum sida serumah ke engka sida ke lelaki iya ke bisi senapang bebai ke senapang, iya ke bisi nadai senapang bisi sumpit bebai ke sumpit. Kenu ko maya nya. Nya nama deh iya meh datai sida ba langkau umai sida. Anyan din kenu ko sida iya tadi macam-macam meh ulah. Ulah sida iya dia. Kenu ku cherita laban ke ka nemu utai ke ditusi bini Anyan nya amat tau kena. Enti utai nya nadai engka nya gila kini pia nya tang enda patut ga gila utai ke sebut enti telurus amat magang ga. Nyadi nama deh. Sida iya laban ke tumu datai dia kenu ku cherita sida iya endang sigi bisi bebai ka selukai endang sigi bisi ngemai lalu didup sida iya api ba baruh rumah dia enda entu balat endar kitai ke nemu api ke didup sida iya. Nyadi pia mega maya nya sida iya endang sigi besedia ka kibung nya. Nyadi langkau umai sida anyan suba laban kena besai tang agi dua iti kibung ulih gantung dia kenu ko. Nyadi dua iti kibung nya teranchau sida tikai penuh meh nya. Nyadi tikai bemban meh nya dia ranchau sida iya tikai kerupuk udah nya tikai bemban laban tikai kerupuk tangkai enda nyamai enggau tinduk kini tikai bemban nyamai chelap. Nyadi ranchau sida udah nya gantung sida kibung. Nyadi kira nyu ka tinduk malam sida iya dia sida lalu ngangau. Enti amat bisi antu ba langkau umai tu tauka semak ditu. Datai meh kita tu kami ngipa kita ditu deh. Pia deh ko. Nya kangau bebetundi enta deh. Laban ka nemu utai ke tusi bini Anyan nya. Ngambi ke kita nyepi iya laban kami tu. Ngambi ke kita nemu kami mensia tu enda takut ke antu. Pia deh ko. Kangau nya ukai te sampi nama ukai te ngena piring nadai te kangau betundi pia. Sida tu ke berani munyi nya laban bala ke mayuh kira bungah-bungah nya deh. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh. Udah nya sida iya lalu dek nemu utai ke ba langkau umai lalu nudok kediri kibung nya tadi udah digantung lempai ke nemu kita enti gantung te kibung neh orang kelia ga bisi iya kibung tu nemu kita buluh kati ku kitai nyebut nya sengkal kibung bengkal bengkal kibung. Dachuk ku orang buluh nya ba pending kibung nya deh nyadi nya ke ditanchang uhh bengkal nya tanchang orang ke. Dinding kin kitu. Nyadi udah nya ditanchang kibung udah digantung nya. Lempai kibung nya enti deka tinduk ingkas ke nya bekenya ko laban sida ke agi berandau ba langkau umai nya. Dilempai sida iya kibung enda diingkas kenu ko cherita. Nyadi sida iya berandau laban kebuah sida tumu ngantung kibung takut ke utai nya amat bisi. Nyadi sida tu tadi laban ke mayuh agi ka berandau mayuh sida tu bisi ke menujuh tauka ngelaban iko sida nya dia deh ke mansang pia. Nya ukai te nyengala ka belaban enggau antu kati ko nguji ngabas utai ko bini anyan amat ke enda. Enti nyu sigi ka belaban enggau antu nyu mayuh orang ke depai enda ba kibung dia. Nya enda ka nguji aja. Nyo nama ne sida berandau kenu ko. Iya mah nyau umbas iya mah hari. Enti kitai ke bisi jam maya diatu nyau lebih lebih kurang maya nyan ke nyuluh suba nya bisi pukul lapan baka nya. Dia meh sida lalu ninga burung malam. Nyadi sida tu enda ngemai udok. Nadai ngemai udok sida tu sekali tu. Kenu ku cherita. Tak ninga burung malam tak cherik-cherik. Semak ngagai langkau nya pia. Nyadi sida iya ngasai ke nya pama iya burung malam orang kelia nemu nemu utai ke beketu. Sigi bisi utai laban burung malam tu kenu ko orang tuai kelia nya kumbai orang udok antu. Enti nya bemunyi nya Antu ngasu nyalak kitai pia deh ko. Nyadi meda baka nya laban burung malam tak cherik-cherik dinga tak siko aja. Lama agi semak agi lama agi semak agi enggau langkau sida iya. Sekali mutai nya munyi tak mayuh burung malam nya. Mayuh bemunyi. Ngelingi langkau sida nya dia. Api idup nya baru rumah. Serukai bisi debai sida tang enda tunu, debai sida iya ba endur sida ke ba ba langkau dalam langkau ukai tunu baru rumah serukai tadi. Bisi sida nya kena sida besedia deh. Enti tunu sida serukai antu sigi enti amat bisi penda datai enda temu bisi enggau nadai nya. Nya kebuah sida empai nunu serukai nya. Nyadi kenu ku cherita. Ninga burung malam nya tak balat dia meh sida nya tadi lalu ngingkas ke kibung sida lalu tama kibung magang-magang laban tuai rumah empu nya bisi enggau. Laban kibung tu siti ari utai kena dek ngerari ke antu enda antu sigi enda ulih ngachau dek sagi agi dek agi dalam kibung pia deh ko. Nya kebuah sida tu nyimpan diri dalam kibung. Nyadi nama deh. Maya nya kenu ko cherita sida nyu bekurung amat udah ke ninga burung malam. Empai ninga antu nya tadi agi ninga burung malam. Tak kira bisi sebatang insap meh enti orang ke nginsap deh. Orang kelia tu ga enti nginsap nyerukuk gentu lama diri sebatang insap nya neh sekali deh ngulung insap lama endur nya ambih. Kira bisi sebatang insap baka nya kenu ko cherita. Dia meh sida iya tak ninga burung semalau nyu betekuchau aja malam hari. Haa. Lain munyi burung semalau tu enti bisi utai rara deh malam. Semalau tu la enti bemunyi malam endang sigi bisi utai dipeda iya. Iya ga nemu jaku burung semalau tu nemu rara madah tu tu tu. Nyadi sida ke nemu ninga nya kenu ku cherita burung semalau tu endang sigi ngerara utai ngerara antu meh nya reti iya. Dia meh sida nyu aja beserkun sida ke berandau apu enti beketu. Amat meh utai ku bini anyan tu. Nadai bini ne nya gila anyan. Nah tu kitai udah ngasai ke iya. Nasib kita nya nadai bulih penusah. Ngai nyadi kumbai bula. Peda ne tu bulu tu nyu nyerego. Pia deka sida dia laban kebuah sida ke enda entu nyengala takut endal tubuh mayuh nya. Uji enti tubuh mimit tadi enda nyengala iya sida nya ngai nyadi rari. Nibuh meh bisi menua iko deh tauka tiga iko bisi meh deh takut. Nya laban tubuh ke bisi ngelapan iko kenu. Nya pa sida nyu udah berasai takut deh nyu nyeregu bulu deh nyu berapit enggau pangan diri ba kibung nya ka ninga utai derara semalau nya. Nyadi enda lama udah nya kenu ku cherita dia meh sida tak ninga ngasai ke utai tak berentum mah redup redup kaki orang deh balat nya ukai kaki mensia. Enti kaki mensia ke nengah tanah dini bisi dinga deh redup redup. Nyadi tu tak redup redup kenu ko. Uhh sida lalu majak serekun kediri nyau takut sida tadi deh nyau ngempit ngempit pangan diri enda tingat ke selukai ke bisi dibun sida dia sida tu laban ke nadai runding kiya agi nyau takut deh. Nyau utai nya makin lama makin semak. Makin lama makin semak enggau sida dia redup kaki nya. Sekali meh kenu ku cherita. Utai nya tadi lalu bisi asai ke niki ngagai langkau sida kia. Nyadi nyau beranyut asai langkau nya tepan tu. Nya meh sida nya tadi dua iti kibung nya kenu ku. Nyau majak. Begulung nyu takut nyu nadai penemu neh uji te debai ga udok te kitai ka ngereja te nya nya enda debai udok aaa meda baka nya kenu ku cerita antu nya perlu bejako uhh amat pama lubang batu tu nyau dua iti dunggok dunggok. Ka ngulih ke babi tu diau ditu. Bangat pedih amat. Bekau tu udah mayuh amat tu masuk lubang batu tu. Babi tu beserangan ba lubang batu. Pia deka antu nya dinga sida iya. Iya bisi kita nanya aku nama antu nemu jaku Iban. Kati ku enda antu. Dek enti dek Cina jaku Cina meh iya. Enti dek orang putih jaku orang putih antu tu. Nitih ke sapa ke ninga iya. Nya mih antu. Anang nama antu tak nemu jaku Iban bisi sida kumin nanya ku nya belik amat. Ukai baka nya ai unggal. Kadang-kadang orang ke iso penemu meh ninga tauka orang ke bengal enti antu nyeka ngerau iya. Uhh nya kebuah antu tu enda ulih sebut tuan nemu jaku Iban nemu jaku Cina. Iya nemu jaku utai semua utai ke temu iya laban iya antu deh. Nya nama deh kenu ku cherita sida nya tadi nyu majak serkun takut antu nya tadi nyu ukai siko aja. Kenu ku cherita. Dia meh antu ke niki ke rumah tadi lalu bejaku baru. Eih tu sayau amat babi tu enti enda ulih. Bekau tu mayuh amat idup ke aja api. Pia deh ko. Nyadi kenu ku cherita api sida iya sigi udah bisi ba rumah tadi. Tang menda bangat balat. Didup sida dia. Sekali meh sida iya ngasai ke api ke didup kurang ba baruh rumah nya tadi. Nyau ngelingi langkau sida iya nya. Neh. Enda antu nya nunu langkau laban antu nya meda langkau nya tadi deh. Angka nya dipeda iya ukai langkau. Uji kita enti meda lubang batu ka nyadi tunu batu ai baka nya meh antu kebuah iya kena nunu nya tadi. Nyadi iya ngira ka nepuk nya. Nyadi kenu ku cherita idup meh api ke diidup ka antu tadi dia meh sida lalu bepuput ka asap nya ngagai langkau nya pia. Neh. Laban nasib amat ga tikai ke danchau sida nya tadi nyau beserak. Tikai kerupuk udah nya tikai bemban. Nyadi asap nya tadi kitai nemu enda nembus ke tikai kerupuk enggau tikai bemban. Tisi baka nya ko agi ga sida bekibung pedih enda nya ka masuk dalam kibung enda nya masuk kia. Kenu ko cherita. Nya nama deh bendar amat antu nya ka ngulih ke sida. Nyadi sida iya pun nadai runding. Nyu majak takut sida iya. Antu nya baka nya mega baka ke dulu ga ira nya nyu ngerumas ngerumas dinding. Langkau umai nya nyadi kenu ku antu nya ngerumbas tanah meh nya. Ngerumbas dinding tadi. Nyadi kibung nya ke dipeda sida ke antu nya ke lubang batu. Nyadi dek kerumbas kerumbas dinding nya kenu ku cherita antu nya tadi udah ke ngerumbas dinding nya charik meh dinding nya. Nyadi nama deh sida nya tadi laban ke takut amat. Nyau beserekun. Enda tingat kediri bisi senapang kini, bisi selukai kini. Enda tingat kediri bisi utai nya. Kenu ko cherita. Nyadi nyu majak takut nyu bekerenut enggau pangan diri sida. Nya nama deh nyu kepuas dia meh tuai rumah bangkang tadi kenu ko cherita. Tingat ke selukai iya ke. Bisi debai sida tadi nya. Nya baru iya tingat ke bisi selukai nya. Nyadi kenu ku cherita tak enggau ati takut tuai rumah bangkang nya tadi. Kenu ku cherita. Laban tuai rumah bangkang tu nadai senapang meh nya sumpit. Iya perlu ngasur sumpit iya nya keluar ari kibung nya tadi dasur ke sumpit iya nya dulu. Kenu ko cherita. Udah nya baru iya berati ke selepak tikai nya tadi dini endur iya ka muai selukai ke dibai iya nya ngagai api ke didup ke sida iya. Pia deh ko. Nyadi laban api ke didup sida iya empu nya ba baru rumah amat amat dia meh iya nya tadi lalu muai. Selukai nya selentang api nya. Nya terbuai selentang api nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu ninga antu nya tak bisi nguap nguap kenu nya. Nyadi antu nya tak bisi nguap madah ke empu tak lemi tulang. Bisi nyium bau kayu bangkit pia deh ko iya. Au madah diri bisi nyium bau kayu bangkit antu nya. Nyadi selukai kumbai antu kayu bangkit. Nya utai ke sium iya. Iya ke madah ke empu nyelemi tulang nya nguap tadi. Nyadi meda antu nya nyu nyu nadai ngerumbas agi laban madah empu lemi tulang. Nyadi pia mega sida antu nya nadai muput ke api nya asap nya ngagai sida ke agi. Kenu ku cherita dia meh sida tadi. Lalu bela sertai. Nuju ke sumpit sida keluar kin. Sumpit enggau senapang iya ke ngena sumpit sumpit tak kesuh mata pia nadai utai da peda antu ukai da peda sida. Nyadi sumpit sida sengapa baka nya kenu ko cherita. Dinga antu ente tak nyerauh madah kediri da pantuk belalang indu. Nya iya ke ngebai senapang lalu ngachit senapang tadi nya. Udah nya antu pun lalu ngerari kediri kenu ko nya. Rari antu takut iya ke senapang deh. Nyadi bisi ke kena sumpit tadi angka ke nasib nya tang senapang enda nemu nadai madah ke bisi kena timbak. Tang iya ke kena sumpit amat bisi kena sumpit kenu ko. Nyadi taja pa antu nya madah empu mati pantuk belalang indu kenu ko cherita. Sida iya tadi nadai berani pansut malam nya. Nganti hari ketawas endur sida ka mansut kediri ka meda bangkai antu ke ulih sumpit nya. Laban enti ulih sumpit sigi mati pia meh ko. Nyo tawas hari dia meh sida tadi kenu ko cherita lalu pansut ari langkau umai nya. Nyadi amat munyi utai ke tusi bini Anyan suba ba langkau umai nya. Dinding langkau umai da peda sida iya udah da keramat antu nya. Da peda nya deh. Amat tak belubang endur sida ngasuh ke sumpit nya. Tang memaya ke pagi hari nya nadai agi. Amat nadai da peda agi. Kenu ko cherita utai ke charik tadi. Nyadi pia mega sida ke nurun ke tanah merening ngiga endur antu nya pengidup api nadai. Utai ke semina bisi endang sigi. Api ke didup sida ba tengah-tengah baruh rumah nya utai ke bisi. Nyadi api ke didup ke antu peda sida malam nya tadi deh. Bisi amat bisi didup ke tang pagi nya nadai da peda. Ari nya utai ke tusi bini Anyan tu suba ukai bula bini Anyan tu enda gila nyadi utai nya endang sigi amat. Pia deh ko. Nyadi sida iya lalu bejalai. Ngiga kini ke tunga munyi antu kerari madah ke nempu mati pantuk belalang inu. Nya nama ke enda jauh ari nya dia meh sida iya bisi tetemu ke siku nyumbuh nadai enda ngemesai-mesai nya. Peda sida iya laja tang mengkang ba rekung nyumbuh nya. Nya betul amat tang ngena rekung nyumbuh nya garing-garing besai nyumbuh nya. Kenu ku cherita. Amat tak ngeli nya chelum ngeli nyumbuh nya. Nya baru sida iya nemu antu ke peda sida iya malam nya ke dinga sida ngachau semak kiya endang sigi nyumbuh. Nya nyumbuh nya nyadi antu laban ne dinga sida iya malam nya endang sigi antu meh ke sumpit sida ke nyerauh madah empu mati. Tang sekali pagi nya sida tetemu ke bangkai nyumbuh. Ari nya kenu ku cherita. Enda da baik sida nyumbuh nya tunu sida iya. Ya, tunu sida retung-retung nyumbuh. Udah nya kenu ku cherita sida lalu mulai kediri lalu becherita ngagai sida ke serumah iya kena enggau madah utai nya amat. Utai ke tusi bini Anyan nya pan enda bula. Eh, enti sida iya pansut ari kibung maya antu nya ke empai nyium selukai nya da pelaba ke bisi sida iya mati laban antu nya. Tang nasib amat. Tuai rumah nyan nya ulih muai serukai selentang enggau api ke didup sida nya. Bisi puah nyi nyilak ke utai nyu nyilak ke baka enchuri meh kitai nyilak kitai baka nya. Ari nya antu nyu lemi tulang nyu kena sumpit. Nya ke ngujung ke antu nyu rari. Nyadi ke uhh peninga au cherita Anyan uhh abis iya naka tu uhh nya kebuah ba tu tadi kitai nemu guna kibung. Nemu reti guna senapang tauka sumpit nya nya selukai kena kitai enti maya kitai ke diau di kampung deh. Nyadi utai nya endang sigi amat beguna enti kita bejalai tauka nginti ngasu buru sebelah kampung kediri enda ibuh kediri ngemai kaban kini enti kita bemalam utai nya tau patut dikembuan kita patut diibun dikemisi kita. Nyadi naka tu cherita nyan sigi enda panjai cherita ke beketo cherita antu jarang enda panjai ke diberi orang ngagai aku tak beketo aja aja. Nyadi peninga arap kita teperindang taja pia aku tetap deka ngenatai kita cherita ke pandak pandak beketo kena aku nyeletik nyeletik cherita ke. Panjai ditu. Nyadi enti bisi peluang agi legi aku ngenatai ke cherita ke dikerindu kita mega ba channel tu. Nyadi nya aja ari aku sekali tu. Meri besai terima kasih. Arap kita teperindang. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.